ho, sapte in ipi asei em, "United we stand, divided we fall," ti. Meitei te hin, iti le Kuki te hi kasukhen dem atiu hi amaho agenda ahi. Ahivangin lhagao sunga ihung kitho nau. Nuten abol ding abol a, nungah gollhang in abol ding abol a, tehse ajat thei lou hon aumna mun a Pakai abel a, church leader hon abol ding akibol uva, nam gol hon buffer zone, defense hoitah eibolpeh uva. Chuteng le CSO hon jong nathei thei thei uva. Elected member hon jong kalungthim pumpiu hi nama ding, gam le nam a ding kapeh doh a kalhai u ahi ti pa hi. Nangho jong naheuvin, mipin ahen jeh a chu ichan gei ahi. Tuchan gei ahi. Meitei ten atham jeh hetlou ahi. Ti hi. Ipi jeh ham itile, eima puipau Pathen jal ahi. Tuni chan gei a lhagao gei ahi. Imacha ilo thei u ahi ti pa hi kaphondoh nom in ahi. Kasopite ho. Gam khat mu kiti chu bai hilou ahi. Gam khat mu kiti chu bai thina kon le gam hi peh diu ahipoi. Eipeh diu le 1972 a chu eina peh diu ahitai. Ahivang kei mudan in Pathen in Christa nei le neilou hi eikhen tauve ti hin physically separated. Kikhen hitauve. Chua ikilungto uva, khat a iche khom uva le, aneipa Pathen in eipeh diu ahi. Kinem lel pou te. Chiding a chu keiho jong elected member ho ahi. KNO UPF ho jong. Hitia hi keiho hi. Kijamot to jing a. Social media solou a. Kihou to jing a hi. Kaum u ahi. Ti pa jong hi, neihetpeh diuvin kadei uvin ahi. Masang chun kachena ho hi social media a kahin so jiu a le, a Meitei te hin. Kache jou jou, ni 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 thum jou phat le amaho hi a group ma kitol kit jiu ahi. Tua hi kaseidoh tapon thingnoi te cha dan a kacha u ahitai ti pa jong chu kaseidoh nom in. Mipi ten um thim beh tai tin. Ana lungneo hih uvin. Ka imu pouve. Thil khat ibol khel uva social media ma ho hung hat phat le, guhthim cha kache jiu a, amei kou hi kaga chom, tui kaga sunpeh jiu ahi ve. Achuti lou a le center in ivet nau hi, ahilou lama in vet nau a le. Mi lungset ichan lou diu. Ajeh chu amaho khu narrative them u ahin. Eiho thinglhang mite chu asei jeh u thep lou na. Ilungthim uva emotional ihi jeng. Tin tu chung gal hi emotional seh seh ichai ijo diu ahipoi. Ti chu kaseidoh nom in ahi ne. Diplomacy thep mo ngai ahi. Diplomacy themtah kong itol diu ahin. Ahithei a ahile, ikilungkhatna pau hi. Mipite in social media hin thu mo sao sao pou te ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Kabol u ipi ham kaseidoh uva le melma i um ahi. Galsat ihiuvin, kakimanchahna chi kachoi a chi kabol thei ti pa het phat le eina paltan diu ahi. Min phat elected member ho hin mipi pachat jong kangaicha pouve, keihon kadel u teng le, kadel u hi, iti le, phaicham mi toh kikhen uva. Kivaipohna chom hidem ti pa hi kadel uva. Min eisei sei u hen lang, itobang in social media eisei u kanuisat u ahi. Hole kati pouve. Ajeh chu nahon gam le nam nangailut bang uva chu keihon kangailut u ahi. Pathen thu, thaonu lou chu elected member hithei lou ahi. Kabol di kabol lou uva le gaosapna kachan ding u ahi. Hijeh chun Pathen sunga keihon kakalsong uvin, kilungto tah a hi separate administration hi keiho hin boldoh ahi. Elected member memorandum kapeh u chu, ipi a kapeh u ham. Kivaipohna, kanam mite kihuhdoh joulou, protection bol joulou chu iti keihon. Chi administration noiya chu kaum diu ham ti hi kadinpi u ahi. Centre hon adonbut ji hetlou ahi. Ajeh chu ithohnau hi val ahi. Gancha banga ikitham uva. Mi tha lou, ei tha lou ahi. Kuki ati uva le, uicha thama ei tham u, gancha thama ei tham u ahi. Ti chu vannoi in amu ahi. Abul tila chu, eiho social media inei lou jeh uva hi. Mipi hin, Kukite hi themmo eisa u ahi. Ahivang kahal hai jal uva, Chief Minister North East a ho jouse kakimupi uvin, Union Minister kakimupi uvin. Hiti chun kalhai kalhai uvin, Home Minister pa ahin, tin la lamkai ho dang dang kakimupi uva, a narrative hi, amaho thilbol adihlou dan chu. A photo ho hi kachoi uva kavetsah phat uva, vannoi hi, India hi hung khangdoh ahi nahi. Tengle Delhi langa jong, tribal, MTFT. Amaho jong khu mu um thim lou ahi nahi. Supreme Court na, lhaina thei alhai uva chuteng le social media lang, langa adihlou pa amaho jong. Tahen alim toh ai, athu toh hin. Hiti asei phong le uva. Inam u hi, vannoi hi. Kuki Zo chate hi, vannoi, Meitei te jal a hi, mipi te hetdoh lou hin. Pathen thangvah in um hen! Hallelujah! Amen. Agam neipa Pathen hin, gam hi imu diu hinam? Imu diu hinam? Ikilungkhat diu hinam? Ilamkai toh isot diu hinam? Tukar. Ima helou, lupna um hon, ipi kibol hephalou. Thu mot sei sei tahi. Mihem i kipachat tua le, meiko banga kileng ahi. Thilbol helou ho hin. Abang le CoTU idem uvin, abang le Kuki Inpi idem uvin, abang le MLA ho idem uvin. Keiho jong, nangho sanga kalung kim jo ahi. Tu chunga hi, now or never. Tu chunga ideldoh lou le, iti jong ideldoh tapou hite. Hia chu ipham, ikipumkhat diu, ikitahsot diu, Pathen ija diu. Pathen ingaitau diu ahi. Ahi chu agam neipa Pathen ahi. Tu chunga hi Pathen eikou nau ahi. Min sumang ding, eibolse uve, eisumang jou pouve. Ipi jeh ham? Pathen hinkhote chu. Koimacha imacha lo thei lou ahi. Chu hi katahsan ahi. Hilang hung hiding hin, nikhat le chamlhatna imu diu ahi. Pathen hi ngaitau uvin. Mipi ho hung imu na nge niu na ngai hung ti. Kithip don, kithip don, kakoma chu hung sei hi. Tahsan tah a natao bou chu Pathen nasan ding ahi. Doubt nanei a natao le Pathen nasan ding nam? Amen. Aneipa Pathen ahi, imelmateuvin eitham u ahi, Pathen hinghote chu Pathen in gam, igam u hi ihuhdoh peh diu, ama hoitah a ihouna diu ahi, gam le go eipeh diu ahi ti hi. Kinem lel pou hite. Amen. Chusonga chu keiho jong, elected member ho kalhai u ahi, tin le. KNO and UPF jong. Kakihouto jing u ahi. Keiho hi pressure group kahiu ahi. Kasei a, amaho hi. A center to kihou amaho hi. Athu a pressure bol chu keiho elected member te kahi. Pathen in eipeh u talent hi jat chom cheh ahi. Khutpi bol ding chu khutchal in abol thei u ahi. Diam. Chubanga chu Pathen in talent eipeh pau hi imanchah uva, ikimudoh dingin tuni hin. Mipite ho, katilkhou nom in, lhako geiya hi i boundary ho jouse, i in u ahal hao ve, ahivang hung lut thei uvam, hung lut thei pouve. I vangphat dan chu Constitution 371 articles in ahopna sese hi. Prime Minister pan jong, adei dei abol thei lou hi, article khel ngal lou le. I gam u hi huhbit sa hi, tua hi, amaho toh kivaipo hiuvin, akivaipo hi amaho duham jeh ahi. Anop nanga eitham u hin, vannoi in amu tan, Pathen angsunga lhung tan ahi. Tua hi Pathen kom be lhutin, hileu hen. I kilungkhat uva, khatna i din uva le. Alhung ding kon hitau ti pa chu kasei doh nom in, tuni nikhon kakipah in CoTU te hon consultative meeting ahin bol a, consultation meeting a, maicham belpi dinga ihin kou uva, kahung jao thei kei kahipon, Saitu MLA pa hin, tena Saikul a hi, nahetna chu hin, Kimneo insunga mitsinna aum jeh a, ama jong hung jao thei lou hin, kei jong kaga che in tu chu kahung, ijou chu kahung kile ahin, ama jong ajao poi tin lungnom mo hih uvin lang insung boina jeh a, vangsetna jeh a hung jao thei lou hin, chuteng le taona nei manpeh u, Pathen sunga mipi jong nei taopeh un lang eiho khat le khat kitao kop tou hitin, kalsong utin, lungkhat pon che khom tau hite. Kakipah e.